أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani, aijja óilde 16 tarík, 12 mac, 2025, aijjar din óilde mongolbar, onorar muúntu Arkanor bútoror duiyan ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé de asé Rohingya koumor átiyar dóijje de parti ókkolor uore Mog baiggá ókkole misá zútha elzam ókkol lagadde hínor babote kessú hotá hoiyúm. Ar de asé Arkanor zobinor bútore Rohingya koumoré Mog baiggá ókkole zulúm goródde, ottacár goródde hínor babote kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Toi aró Arkanor zobinor bútore ziyán Sofri hoiyaré town asé, Sofri townor mazé militari kaunsilor torfóttun hámla gorónor zoriya hámla goríyaré de asé tinnán foijjonto fara ókkol furai di félaiyé de hínor babote kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Toi hás gorí aró Arkanor zobinor mazé Rohingya koumor átiyar dóijje de parti ókkole Arkan Rohingya Salvation Army óite din bodin Rohingya koumor hókolla buliyaré, Rohingya koumor azadilla buliyaré lorái goródde hínor babote kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Toi hás gorí Rohingya koumor átiyar dóijje de zin parti ókkol asé, mujahidin ókkol, tarár uore de asé Mog baiggár torfóttun misá zútha elzam ókkol lagadde, zin niki Arkanor zobinor mazé din bodin de asé Rohingya koumor mujahidin ókkole Rohingya koumor azadilla buliyaré, Rohingya koumor hókolla buliyaré din bodin Arkanor zobinor mazé lorái ókkol gorér, jong ókkol gorér, zin ducmon bagi asé, zin munafikka bagi asé, hín loiyaré alhamdulillah. Allah pake Arkan Rohingya Salvation Army re ar de asé Rohingya koumor átiyar dóijje de parti zin asé, hítarar de asé din bodin Mog baggir mukabelattún, fottí eggúa loráittún de asé Allah pake taráre zitar. Toi hás gorí Allah pake mujahidin ókkolore yaki zitar, aró sámettún zitaibálla buliyaré fottí eggúa Rohingya koume zeçé zeçé asó, Allar hañsé bekkúne dua goríba. Din bodin de asé Arkanor zobinor mazé ze honó eggúa parti ze zinte fare hín de asé Mog baggire hótom goríballa buliyaré, Mog baggire dóngco goríballa buliyaré de asé din bodin kucíc ókkol gorér. Allah pake tarár kucícoré yó, tarár dilor monor acáre yó fura gorók. Hás gorí zin niki Arkanor zobinor mazé sóiyi sóiyi goríyaré de asé Rohingya koumor hókolla buliyaré, Rohingya koumor azadilla buliyaré zebá ennine mehénnot kucíc gorér, Allah pake fottí ekkán cízottún taráre hefazot gorók, kafar ókkolor mukabelattún de asé Allah pake taráre zitók, buijjó niya? Toi hás gorí de asé zin Mog baiggá ókkolor midiya asé, híne leké de dahá zadde, zin niki Rohingya koumor átiyar dóijje de parti ókkol asé, híne de asé Bangladecor hékultún, Bangladecor border hékultún de asé Mog baiggá ókkolor sekengor uore, Mog baiggá ókkolor fara góror uore de asé hámla solar, hén hoiyaré Mog baiggá ókkolor midiyar torfóttun leké diyó dahá zar. Toi hás gorí onora fottí zone zano de óibo, ya din bodin age yó de asé Mog baggir torfóttun misá propaganda ókkol, misá zútha elzam ókkol din bodin lagaiyaré aiccé. Mog bagi maille awam pablik maijjé buli hoiyaré aiccé. De asé Mog bagir bura bura maiyafuaindóre de asé rep goijjé buli hoiyaré de asé zútha elzam ókkol diyé de asé. Yá yó de asé héndilla Rohingya koumor átiyar dóijje de parti ókkolor uore Mog bagir torfóttun misá zútha elzam lagadde, hín de asé onora no fúniba buli añí acá gorí. Toi hás gorí de asé Mog bagir torfóttun Mongdu, Busidong, Rasidong hínor mazé de asé Musolman ókkolore ar de asé Murum ókkolore zulúm goródde, ottacár goródde, zin niki duandara ókkol kúlile Mog bagir torfóttun hásil lo buli hoiyaré de asé beca beci manúic ókkolottún thiañ ókkol gunári lodde. Toi aró dami dami cic ókkol tákedde óile Mog bagiye de asé dhahaiti goríyaré hínor lizar goi de hén hoiyaré Arkanottún kessú manúic ókkole de asé perecani ocánti zahir goródde héndilla dahá zar. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé dórmor furok goríyaré zulúm goródde hétolla buliyaré añárar zin mujahidin báiyain asé, Arkan Rohingya Salvation Army, tará de asé Rohingya koumor hókolla buliyaré Arkanor mazé zetodilla dórmo falon goródde manúic ókkol asé, taráre azadir sáte rakíbolla buliyaré din bodin kucíc ókkol gorér, Mog bagi ókkol loiyaré de asé din bodin lorái ókkol goródde dahá zar. Alhamdulillah, fottí eggúa mukabelattún ARSAr mujahidin ókkolore Allah pake kamiyabir torof raké. Toi aró dhoilla dhoilla gurufar báiyainde Rohingya koumolla buliyaré, Arkanor zobinor mazé Islamore kayem goríbolla buliyaré, zendilla gorí ARSAye ham goródde asé, héndilla gorí aró ham goríbolla buliyaré kucíc gorér hoódde yó dahá zar. Onora zodi Allaré saiyaré zodi eklasor sáte zodi Arkanor zobinor mazé lorái goródde óile, onoralla fottí zone Allar hañsé dua goríbo. Aró zodi ettefak ettehad iyaré de asé onora Arkanor zobinor mazé lorái goródde óile, fottí eggúa Rohingya koum onorare support goríbo, ar de asé Allar hañsé dua goríbo. Toi aró Arkanor zobinor mazé ziyán Sofri town asé, Sofri townor mazé de asé militari kaunsilor torfóttun hámla gorónor zoriya tinnán foijjonto fara ókkol furi giyói, awam pablik ókkolor, sibiliyan ókkolor, Mog bagi ókkolore marer buli hoiyaré de asé militarir torfóttun din bodin hámla gorónor zoriya beca beci pablik ókkol nuksan ór, ar din bodin de asé pablik ókkol morer, pablik ókkol de asé beca beci gáil ór, hén hoiyaré de asé Bormar bútottun, Arkanor zobinor bútottun din bodin de asé riport ókkol zana diyé dahá zar. Toi hás gorí zibá zalem sorkar asé Arkanor zobinor mazé, zendilla niki Rohingya koumore din bodin zulúm goitte goitte de asé dhoilla dhoilla decor mazé lak lak Rohingya Musolman ókkolore de asé hijrot goráiye, yá de asé Arkanor zobinor mazé zin pablik ókkol asé, hínoré yó de asé Arkanor zobinottún niyalaibálla buliyaré, taráre de asé maribálla buliyaré kucíc ókkol gorédde yó dahá zar. Hás gorí din bodin onora fottí zone deikká de óibo, zibá zalem sorkar asíl, híba de asé Mog loi uggúa óiyaré añárar Musolman koumore de asé Arkanor zobinottún, Thairensá koumore de asé nizor decóttun, nizor wotonottún niyalai di félaiye. Yá yó de asé Arkanor mazé ar kessú Musolman ókkol baki asé, taráre yó de asé Mogor torfóttun ar din bodin de asé militari ókkolor torfóttun zulum goríbolla buliyaré, Mog bagir torfóttun zulum goríbolla buliyaré kucíc ókkol gorédde onora fottí zone dekór. Mog bagi loiyaré de asé, militari loiyaré mariyaré mone hoilé tará tará dóngco ói zagói, tará tará hálak ói zagói, hín ummade añárattún báfibar, hín ummade añárattún matá gamabar kessú nái. Añárar hók óilde Arkan, añárar zobin óilde Arkan, añárar Tairensá koum Arkanor, añárattún de asé añárar hókolla buliyaré lorai gora foribó, añárattún de asé añárar Rohingya koumor azadilla buliyaré beca beci din bodin de asé kucíc ókkol gorí zadde. Héndilla mujahidin bahiní asé, alhamdulillah. Allah pake ze mujahidin bahiní Rohingya koumor hókolla buliyaré, Rohingya koumor azadilla buli kucíc gorédde asé, Allah pake fottí uggúa mukabalattún, fottí uggúa kafér ókkolor maramarittún tarare de asé hefazotor sáñte, tarare de asé mukabalattún zitaiyaré raikké de dahá zar. Yá ki zitaiye Allah pake sámnettún mujahidin ókkolore aró zitok. Toi aró Rohingya koumor mujahidin zedún partir báiyain ókkol asé, tará zodi sóiyi sóiyi gorí Rohingya koumor azadilla buliyaré ARSA zendilla gorí zong gorér héndilla zodi goríbolla kucíc gorédde óile Allah pake fottí uggúa partire hefazotor sáñte rakók. Añára bekkúne Allar hañsé dua goríyum. Toi hás gorí zibá niki Rohingya koumor guruf ARA r báiyain de asé mukabala goijjé de, Mog bagi ókkolor lorai goijjé de asé, híbar babote Bangladecóttun estaniyo manúic ókkole din bodin kessú kessú hotá ókkol hoóiyaré niyala de dahá zar. Zeén niki Arkanor zobinor máze zibá lorai maramari goijjé de asé, diyam máze híba de asé Bangladecór hékulti maijjé buli hoiyaré Bangladecór estaniyo manúic ókkole cíkar gorédde dahá zar. Hás gorí de asé farodde óile onora uggúa partir zoriya 10 partir, 500 partir, 300 partir bodnam no goríba buli acá gorí. Ze honó uggúa mukabala gorá foredde óile onora nizor híkka hefazotor sáñte saiyaré, ar de asé Rohingya koumor oinno parti ókkolor honó bodnam óne naki no híyan saiyaré mukabala goríba buli acá gorí. Añára fottí zone onoralla Allar hañsé dua goríyum, ziín de asé ducmon ókkol asé Rohingya koumor, onorá yó de asé hítarare hótom goríbolla buliyaré, hítarare Arkanor zobinottún de asé dófaibolla buliyaré kucíc gorór, híyan becók sóiyi hotá. Kintu ekkán hotá óilde ekzonor zoriya de asé 10 báiyor bodnam no óde, héen goríyaré de asé añára báfiyaré de asé ham goríbolla cesta goríyum fottí ekzone. Allah pake añáre yó onorare yó fottí zonoré Arkanor zobinot zaiyaré jihad gorí faribólla kobul gorók. Ar de asé Bangladecór muhajir rifuji kemor máze hókkani robbani ulamaye keram ókkole din bodin Rohingya koumor nojuwan ókkolore jihador dawot ókkol der, jihador boyan ókkol gorér, Kuran edde hádisore muúntu diyaré de asé jihador boyan ókkol din bodin gorédde dahá zar. Alhamdulillah, Rohingya koumor nojuwan ókkol, Rohingya koumor bahádur fuain ókkol ARSAr mujahidinor zaiyaré de asé Arkanor zobinor máze Mog bagilla lorai goríbolla buliyaré din bodin de asé toiyari lodde dahá zar, toiyari máze asé, alhamdulillah. Toi hás gorí fottí zone dua goríba Arkan Rohingya Salvation Army lla, hítara de asé din bodin Mog bagi ókkol loiyaré, musolmanor ducmon ókkol loiyaré lorai gorar máze asé. Allah pake tarare yá ki kamiyabi gorér, sámnettún kamiyabi gorér fán dua goríba. Ar Rohingya koumor bútore zedún gurufe sóiyi sóiyi goríyaré Allaré razi goríbolla buliyaré Arkanor zobinor Rohingya koumor hókore hásil goríbolla buliyaré ziín báiyain ham gorédde asé, Allah pake tarare yó zitaibolla dua goríba. Toi hás gorí zibá Arkanor zobinor máze zalem sorkar asé, ar de asé zalem bagi zibá asé, dinuwar mariyaré Arkanor máze de asé musolmanor hókore azad gorí faribólla Allah pake kobul gorók. Arkanor zobinor máze musolmanor hókor máze musolman zai faribólla, Rohingya koumor azadi loiyaré Rohingya koum hásil gorí faribólla Allah toufik nosib gorók. Ar hotá eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.